Цундела и багахь и ният схьаалар, и бидӀат ду хьуна боху цо. وصائم رمضان لا يحتاج إلى تجديد النية في كل ليالي رمضان. Ткъа дийнна мархий бутт кхобуш волчунна хӀора дийнахь, хӀора буьйсанна кхана марха кхобу бохуш нияташ карладаха оьшуш дац хьуна цунна боху. بل تكفيه نية الصيام, мелхо а цуьнан кхачо ю хьуна, عند دخول الشهر, и бутт болалучу хенахь, хӀара бутт кхаба ният ду сан аьлла, хьан кхолладелла долу цхьа ният дуй, и кхачо ю хьуна боху. ХӀора буьйсанна дан дезаш дац ахьа и ният. Бутт болалучу хенахь, 10 марха кхобур ду аьлла дара хьан ният, я бутт кхобур ду аьлла дара хьан ният? Бутт кхобур ду аьлла дара. Кхачо ю-кх хьуна. Оцу цхьа ният царна хьайн бутт кхаьбча ваьлла хьуна хьо боху. ХӀара цхьаболчу Ӏелимнаха бохуш дара. Амма нийсох дерг, дукхах болчу Ӏелимнаха бохуш дерг, хӀора мархан шен-шен ният хила дезаш хилар иза ду. ХӀара цхьа ният хилчахьана, дийнна бутт кхаба ният хилчахьана кхачо ю аьллачара мича тӀера аьлла иза? Дийнна мархий бутт цхьа Ӏамал ю иза, тӀаккха цхьана Ӏамалана цхьа ният хилчахьана даьлла-кх, боху цара. Амма и нийса дац. Нийса хӀунда дац иза? Дийнна мархий бутт цхьа Ӏамал яц. Цхьа Ӏамал муха яц иза? Ахь Ӏуьйкъана марха лоций, маьркӀажа хенахь марха досту ахь. Тахана цхьа марха чекхдели, олий, цуьнца хоттаделла долу терахьаш чекх а долуш, юьстах дуьллу ахь иза. Кхана керла марха лоцу ахь, юха маьркӀажа хенахь досту ахь. ХӀинца шиъ чекхдели, юьстах дуьллу ахь. Иштта шен юьхьиг йолуш, шен чаккхе йолуш, хӀора дийнахь цхьацца Ӏамал ю иза. ХӀора марха ша-ша Ӏамал ю. Ша-ша Ӏамал ю и хӀора марха. Дийнна бутт цхьа Ӏамал яц иза. Къеггина гуш дерг ду хӀара. Цундела тӀаккха и ша-ша Ӏамал елахь ма, тӀаккха ният а хӀоранна а шена-шена хила дезаш хуьлу-кх, цунах шеко а йоцуш. ХӀара дукхахболчу Ӏелимнаха бохуш дерг дара, нийсох дерг а хӀара дара. Цундела кхачо яц, а мархий бутт болалуш, бутт кхаба аьлла дина долу цхьа ният и кхачо яц. Мелхо а хӀора мархан шен-шен ният хила дезаш ду, и ният а буьйсанна хила дезаш ду. МаьркӀажал тӀехь Ӏуьйра хан хилли, цу юкъахь муьлххачу хенахь. ТӀаккха 34-гӀа. النفل المطلق. Иштта шен цхьана хӀуманца хоьттина а доцуш, цхьа хьайна дагадеанчехь кхобуш долу суннат марха. Марха кхаба ас тахана аьлла, я кхана аьлла, ахь лаьцна долу, кхаьбна долу марха. لا تشترط له النية من الليل. Цуьнан буьйсанна ният хила дезаш бехкам бац хьуна. وأما النفل المعين, амма цхьана хӀуманца хоьттина, къаьстина долу марха дуй, оршот, йиъри, Ӏарафат дийнахь, Ӏашура дийнахь, иштта цу тайпа долу марха дуй, فالأحوط, ца кхоьруш дерг, أن ينوي له من الليل, цуьнан ният буьйсанна дар, и волехь ду хьуна, ца кхоьруш ду хьуна иза боху. Вуьшта аьлча, фарз муьлхха а мархан, фарз долчу мархан ният буьйсанна хила деза элира вай, ткъа суннат марха, муьлхха а суннат мархан ният дийнахь хилча а мегаш ду, Ӏуьйра ламазал тӀехь ахь марха дохош цхьа а хӀума лелийна ца хилчахьана. Марха дохош цхьа а лелийна хиллехь ма, хӀинца ният дина хьуна кхидӀа марха кхаба мегар дац. Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа марха дохош цхьа а хӀума ца лелийний ахь, сийсара буьйсанна марха кхаба ният а ца хиллерий хьан, хӀинццехь, 10 даьллачу хенахь, 12 даьллачу хенахь, хьайн ният дай, дӀакхабахь марха, мегаш ду хьуна. И дара вайн девзаш дерг. Ткъа кхузахь кхо и суннат марха а ши декъе декъий. Муьлха ши дакъа ду и шиъ? Цхьана а хӀуманца хоьттина доцуш долу, кхана марха кхаба еза. ХӀунда кхобуш ду? Иштта марха кхаба лаьа суна. Дика дац марха кхабар, ду хьуна, дӀакхаба тӀаккха. Иштта кхобуш долу марха, хӀара кху тайпа ас кхобуш долу марха, кхана аьлла тховса ца дина ас ният, масала, кхана делкъа хенахь ду-кх ас ният, тахана марха кхаба еза. А хӀунда кхобуш ду? Иштта дӀакхобу-кх. Деза дика ма ду марха кхабар. Дера ду-кх, дӀакхабахь. Марха кхаба нийят дина, дӀакхаьбира ас марха. И санна долчу мархана мегар ду хьуна, боху цара. Ткъа цхьана хӀуманца хӀоттийна долу оршот, йиъри, Ӏарафат, Ӏашура, иштта цхьа хӀоттийна долу марха дуй, и кхобучу хенахь цуьнан нийят буьйсина хилийта ца кхоьрург и волий ду хьуна, боху цо. Амма и хьан буьйсина ца хиллехь, хьоьга хӀума ду баха йиш яц вай. Иштта долчу мархана, иштта суннат долчу мархана, хьан буьйсина ца хилла нийят, дийнахь нийят хилла кхобуш ву хьо, хӀан-хӀа, хьан марха нийса дац баха йиш яц вай, дӀакхаба хӀума дац. Цул тӀаьхьа 35-гӀа. من شرع في صوم واجب, ваджиб марха кхаба волавелларг. Карахь болу мархи бутт, я كالقضاء, хьайн дисина долу марха кхобуш вара хьо, والنذر, я хьайн нузур дина долу марха кхобуш вара хьо, والكفارة, я хьайна тӀедоьжна долу гӀудах долу марха кхобуш вара хьо, فلا بد أن يتمه, иза и марха чекхдаккха дезаш ду хьуна, и дохо йиш яц хьуна цуьнан. ولا يجوز أن يفطر فيه بغير عذر, бехказло йоцуш и марха дохо йиш яц хьуна цуьнан. Фарз марха лаьцний ахь? Лаца, и лаца ца лоцуш-м Ӏан йиш ю хьан. Кхана кхобур ду аса, лам кхобу ас, ул кхобу ас бохуш. Амма марха леци-кх ахь, и лаьцнехь, хӀинца и дохо йиш яц хьан. Цхьа бехказло яцахь. وأما صوم النافلة, ткъа суннат марха, муьлхха суннат марха, فإن الصائم المتطوع, шен лааман и суннат марха кхобуш верг, أمير نفسه, шен дегӀан амир и ву хьуна. Шен дегӀан куьйгалхо и ву хьуна. إن شاء صام, шена лаахь кхобур ду цо иза, وإن شاء أفطر, шена лаахь делкъа хенахь дохор ду цо иза, я муьлххачу хенахь, ولو بغير عذر, и дохо цхьа а бехказло яцахь а. Цхьа а бехказло, цхьа а хӀума ца хиллера хьуна, цхьа а хало, цхьа а гатто ца хиллера хьуна, дог ца доху хьан кхаба, дохаде хьайна лаахь, суннат марха кхобуш валахь. Амма фарз марха кхобуш валахь, хьан хӀинца дохо йиш яц. ШарӀано магош долу цхьа бехказло нисъеллий хьуна, тӀаккха-м дохаде. Бехказло яций, дохо йиш яц. Фарз марха кхобуш валахь, и чекхдаккха дезаш ду. 36-гӀа. من لم يعلم بدخول شهر رمضان, мархи бутт болабеллий ца хууш волчо, إلا, ца хиъначо, إلا بعد طلوع الفجر, Ӏуьйра хан хиллалц. Ӏуьйра хан хиллачул тӀаьхьа хиъна-кх цуьнан мархи бутт болабеллий. Цо хӀун дийр ду? فعليه أن يمسك بقية يومه, шен дисина долу де дӀакхобур ду-кх цо. Кхана марханаш лоцуш дуй ца хаьара цуьнан, тахана бутт гиний ца хууш, хьалхе дӀавижар нисделла цуьнан, кхана марханаш лоцуш дуй ца хаьа, цхьа 8-9 даьллачу хенахь самаваьлла-кх, мархи бутт болабелла, нехан марханаш ду-кх. ХӀун дийр ду цо? МаьркӀажа хан хиллалц кхидӀа хӀума ца юуш Ӏийр ву-кх иза. Амма иштта тӀера долий иза, ца долу, وعليه القضاء, и марха юха доькъуш кхобур ду-кх цо. عند جمهور العلماء, дукха болчу Ӏелам наха аьлларг иштта ду хьуна цу хьокъехь. 37-гӀа. السجين والمحبوس, набахтехь верг, я цхьанхьа дӀалаьцна сацийнарг. إن علم بدخول الشهر, бутт болабеллий цуьнан хиънехь, بمشاهدة, шена гарца, أو إخبار من ثقة، أو إخبار من ثقة, я тешаме волчо аларца, бутт гина хьуна аьлла цхьана тешаме волчо кхуьнга элира-кх, وجب عليه الصيام, марха кхабар ваджиб ду цунна тӀехь. وإلا فإنه يجتهد لنفسه, нагахь бутт ца гина, я цхьана тешаме волчо кхуьнга марха ду хьуна кхана а ца аьлла, и бутт болалуш бу-бац ца хаьа кхунна. ТӀаккха цо хӀун дийр ду? فإنه يجتهد لنفسه, и бутт болалуш бу те, бац те, шега далучу кепара, шега хьажалучу кепара, шен ницкъ кхочуш дерг дийр ду-кх цо, и бутт болалуш бу-бац хьажа. Хатта агӀо хир бац, делахь тахана хила а тарло-кх иза тилпош хиларна. ТӀаккха цу набахтехь волу хехочуьнга хаьттина, ара хьаьжна, бутт гойла агӀо хуьлий хьаьжна, чохь дӀасахатта, муьлхха а агӀо лохур ю-кх цо. И дерриге а агӀо яцахь а, ванах, ШаӀбан аццехь ма болабеллера, тӀаккха тахана 29-гӀа ШаӀбан ма бу, тӀаккха-м бутт ларван безаш дерг ма ду тховса, дӀа ара хьожа бутт гой те, гуш бац бутт, тӀаккха 30-гӀа хьаладузуьйту, иштта масала. Шига далучу кепара хьесап дийр ду цо. ويعمل بما غلب على ظنه, и шена дукхах хеташ дерг дуй, иза дийр а ду-кх цо. Масала, и шега далучу кепара, и шена хуучу кепара хьесап ди цо, цуьнан билгалдели-кх, кхана марха кхаба деза аьлла, билгалдели аьлча, цуьнан дукхох хета-кх кхана кхаба дезаш ду-кх марха аьлла. Делахь дуй теша аьлла, шеконехь ву иза юха мелла а, амма дукхох цуьнан хеташ дерг, дукхох проценташа кхаба дезаш ду кхана марха, кхана болуш, нислуш бу бутт аьлла ду-кх цуьнан. Цу тӀе а тевжина кхобур ду-кх цо. Нийса хилахь а, ца хилахь а, галдаьлла хӀума дац, и шена дукхох хеташ долчунна тӀетевжар ву-кх иза. Шега хьегалучу агӀора, шега далучу агӀора цуьнан хьесап динчул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа الإفطار والإمساك, марха дохадар а, амма хӀума ца юуш Ӏар кхидӀа. 37-гӀа. إذا غاب جميع قرص الشمس, малх берриге а шен горг, марха къайлабели, أفطر الصائم, марха долчо шен марха даьсти-кх. ولا عبرة بالحمرة الشديدة الباقية في الأفق. Аца малх дӀабуьзинчу агӀор лаьтташ йолу цӀе марха юй, цӀела юй, иза тергал ян оьшуш дац хьуна. Малх берриге а аца дозанара, аца горизонтера охьабели-кх, чубуьзи-кх иза. ХӀинца цигахь йисина йолу цӀелла и новкъа яц хьуна, хьайн марха достур ду ахь, боху. 38-гӀа. إذا طلع الفجر, Ӏуьйра хан хилча, Ӏуьйра ламазан хан ю-кх хӀара, وجب على الصائم, марха кхобуш волчунна тӀехь ваджиб хуьлу хьуна الإمساك حالا, хьоллехь сацар. Хьанах соцуш ву и марха дохош долчу массо а хӀуманах, юург хуьлу и, мерг хуьлу и, кхин муьлхха гӀуллакх хуьлу иза. Ӏуьйра ламазан хан ма-хиллехь, дӀахада везаш ву-кх, саца везаш вара-кх, тӀаьххьара долу доза и дара цуьнан. سواء سمع الأذان أم لا. Молла кхойкхуш цунна хезнехь, ца хезнехь башхалла яц хьуна. И молла кхайкхаран гӀалат ваьлла, тӀаьхьа виса а ма тарло, я вижина виса а тарло. Цундела хьайн Ӏуьйра ламазан хан хилли хуушехь, молла ца кхайкхина хӀинца бохуш, яа йиш яц хьан. Ӏуьйра ламазан хан хилли хьан сахьти тӀехь, чекхъяьлла хьан хан, хӀинца сацо йиш ю ахь. Молла ца кхайкхина хӀинца бохуш, чутетта йиш яц хьан. وأما الاحتياط, ткъа ца кхоьрург ма, بالإمساك قبل الفجر بوقت. وأما الاحتياط بالإمساك قبل الفجر بوقت. Ӏуьйра хан хилли хьалха ца кхоьрург аьлла, юург сацаяр, كعشر دقائق ونحوها, цхьа 10 минот хьалха, я и санна, فهو بدعة من البدع, бидӀатех цхьа бидӀат ду хьуна иза, боху. Ӏуьйра ламазан хан 5 даьлча ю, 5 даьлла 10 минот йолуш сацо еза юург. Ца кхоьрург, нийса аса берте хӀун дан воьдуш ву, ца кхоьрург ларъян еза хан, бохуш цуьнан 10 минот, 15 минот, 20 минот, 5 минот бохуш цхьа дозанаш хӀиттар дуй, иза бидӀат ду. Амма молла кхайкхале хьалхе дӀа ма цӀанлур ву хьо цу яа хӀуманах, чекхдоккхур ду ахь хьайн гӀуллакх. Хан хӀиттош дийр дац иза. 10 минот йисича сацо езаш ю аьлла, хан хӀиттош дийр дац, я 5 минот йисича сацо езаш ю аьлла, хан хӀиттош дийр дац. Цхьа хан и волаваллалц, цуьнан багара Аллаху акбар даллалц ца Ӏаш, сацор ю ахь яа хӀума. Я мерг, я кхин муьлхха кхидолу гӀуллакх марха дохош долу. Делахь кхузахь дуьйцург хӀун ду? Хьалха вижинчера висина хьо, юучера тӀаьхьа висина хьо, я хи мала лууш хьаланисделлахь а, иштта хьолехь хьо, и марха молла кхайкхаре берте ваханехь а, хьайн хӀума дац-кх, кхоллур ю-кх ахь, мер ю-кх ахь мала езарг. Молла кхайкха хан йисина 1 минот ялахь а, хӀума дац-кх. Хьайн хи мер ду-кх ахь, хьайн кхоллур ю-кх ахь. Амма дӀаели-кх и 1 минот, 5 дели-кх, хӀинца мегар дац хьуна кхидӀа. И ду кхо бохург. Кхо бохург и ду аьлча, кхо бохург 5 даьллачу хан елахь, 5 даьлла 10 минот йолуш ца кхоьруш верг сацайо вай аьлла, юург, сацийна, и хӀума леладар. И ду. И бидӀат ду бохура цо. ТӀаккха 40-гӀа. البلد الذي فيه ليل ونهار. Де, буьйса догӀуш, хуьлуш болу мохк буй, цу махкахь, في 24 ساعة, 24 сахьтана юкъахь, де мел хилла а де хуьлу-кх цигахь, мел хилла а буьйса хуьлу-кх цигахь. Цара хӀун дийр ду? على المسلمين فيه الصيام, цигахь болчу бусулба наха шайн марха кхобур ду-кх цара, ولو طال النهار, и де мел деха далахь а. Аса 24 сахьтах 1 сахьт бен буьйса яц, 23 сахьт де ду-кх, цара хӀун дийр ду? 23 сахьтехь шайн марха кхобур ду-кх цара. ХӀара буьйса ду-кх, еха нисъелла кхузахь аьлла, марха кхин доцу кхаба церан аьтто бац. Буьйса аьлчи, де ду-кх, деха нисделла кхузахь аьлла, марха дац дан агӀо бац. Де, буьйса хуьлуш юй цигахь, мел кӀезиг хилла а. 1 сахьт бен ца хилахь, буьйса хуьлуй цигахь. КхидӀа диснарг дерриге де дуй? ХӀума дац, и дерриге де марха кхаба дезаш ву-кх цигахь вехаш волу бусулба стаг. ТӀаккха кхечу кепара долу хьал юха тӀехьа хьадогӀур ду вайна, цу хьокъехь долу. Цул тӀаьхьа المفطرات, марха дохош долу белхаш. المفطرات ما عدا الحيض والنفاس لا يفطر بها الصائم إلا بشروط ثلاثة. المفطرات, марха дохош долу хӀуманаш, ما عدا الحيض والنفاس, зудчун цӀано йохаррий, доьзалхо вина цӀано йохаррий, и шиъ доцуш, кхечу кепара марха дохош долу белхаш дуй, хӀара шиъ доцург. Цара لا يفطر بها الصائم, кхидолу марха дохош долу белхашо марха дохош дац хьуна, إلا بشروط ثلاثة, кхаа бехкамца бен. Кхо бехкам кхочушхиллехь бен, марха дохош дац хьуна. Дохош дац хьуна и марха дохош долу белхашо боху. Оцу шина меттехь бен. Цу шина меттехь цхьа бехкам ца оьшу, и ши хьал нисделлехь, марха дохош дара зударий. Ткъа кхидолу марха дохош долу меттигашкахь хила дезарг хӀун ду? ХӀара кхо бехкам кхочушхила беза-кх вай цу стеган марха доьхна ала. Цуьнгара цхьа марха дохош долу хӀума даьллехь. Цо хӀума кхаьллина, хи мелла, кхидерг цуьнгара даьллехь. ХӀун кхо бехкам бу уьш? أن يكون عالما غير جاهل. Хууш хила везаш ву-кх иза. Ца хууш воцуш, хууш вара-кх иза. Цо марха дохадой. ذاكرا غير ناس, вицвелла а доцуш, шен ша кхоллуш вуй хууш, дагахь долуш, шен марха хилар дагахь долуш, кхоллуш вара-кх иза. مختارا غير مكره, цхьаммо нуьцкъала кхаллийтина а йоцуш, масала, ша кхаьллина яра-кх цо. Кхаьллина хуьлийла, меллина хуьлийла иза, я кхин муьлхха а марха дохош долу, цо дийр долу хӀума. ХӀара кхо бехкам бара-кх цунна кхочушхила безаш берг. Марха, масала, хӀума яар схьалоцу вай, марха дохош дерг ду иза. ХӀума яаро марха дохо кхо бехкам кхочушхила безаш бу. Цо и хӀума кхоллучу хенахь, хӀума кхаьллича марха духий хууш хила везаш ву иза. Масала, керла дине веана валахь, цунна ца хаа йиш ма яра, хӀума кхаьллича марха духий, ца хаа йиш яра цунна. ТӀаккха цуьнан марха ца доьхнера-кх. Амма хӀума кхаьллича марха духий хаий цунна, хӀума кхаьллий-кх цо, тӀаккха марха доьхна. ХӀара цхьа бехкам кхочушхили. ШолгӀа бехкам, вицвелла хила везаш вацара-кх иза. Стаг вицвелла, пӀен сатталц хӀума йиий, хӀума дац, марха ца доьхна-кх цуьнан. Шен дага ма-деънехь, шен багарера охьайоккхур ю-кх цо. КхоалгӀа дерг, цхьаммо коьрта топ хьажийна, нуьцкъала кхалла иза аьлла, кхаллийтина яцара-кх цуьнга. Нагахь кхаллийтиний цхьамма коьрта топ хьажийна, кхалла иза аьлла, хӀинца марха доьхна дацара-кх цуьнан. Кху тайпа дерг вай нахана юкъахь лелла, вай къоман тӀеӀоттаделларг ду, марха дуй хьош, кампет кхоллуьйтий, берашна бага Ӏуьттуш, ишколе богӀий, хӀума леладора бохуш, дуьйцу баккхийчара. Иштта хьолехьа церан марха духуш дацара-кх, хӀунда аьлча цаьрга нуьцкъала кхаллийтина яра иза, а цуьнах нуьцкъала цаьрга кхаллийтинчу тӀера марха духуш дацара. Оцу хӀумано марха дохадой ца хууш цо динехь, марха ца духу цуьнан. Вицвелла и хӀума цо динехь, марха ца духу цуьнан. Нуьцкъала цуьнга и хӀума дайтинехь, марха ца духу цуьнан. ХӀара кхо бехкам кхочуш хилча а бен, марха дохош долу хӀуманаш дуй, уьш дича, цуьнан марха духуш дац. Шина меттехь бен, иза и вай хьахийна зударийн хьокъехь ерг яра. ТӀаккха: ومن المفطرات الجماع. Иштта и марха дохочех ду хьуна хӀусамненца марзо эцар. والاستقاء, аьттор а, والحيض, цӀанонах йохар а зуда, والاحتجام, хьижам яр а, والأكل والشرب, муьлхха цхьа хӀума кхаллар, яар. Ткъа хьижам яр хьокъехь Ӏелимнехан къовсам бу, хьижам йича марха духу аьлла цхьаболчара. Ткъа дукхах болчара хьижам йича марха ца духу аьлла. Иза нийсох дерг а ду, волехь дерг а ду. Хьижам йича марха ца духу и йинчунна а, и шена яйтинчунна а. И ду цу хьокъехь нийсох дерг. Амма воле дерг, ца кхоьрург аьлча, цу хьокъехь чӀогӀа къовсам Ӏелимнехан хиларна, и хьайн ца яйта йиш елахь, ма яйтахьа иза. Мархи бутт чекхбаллалц сатоха йиш елахь, сатоха, яцахь буьйсанна йойтур йолуш. Гуттар а цхьа сатур я хьал хӀоьттина дацахь, буьйсанна яйти я мархи бутт чекхбаллалц собар дай, цхьаъ дехьа цуьнан. Амма ца дикъахь, яйти-кх ахь иза, делахь марха ца доьхна-кх. И йинчунна а, я яйтина волу хьан а марха ца доьхна, хӀумма дац, воле дерг, дукхах болчу Ӏелимнаха бохуш дерг а и дара. ТӀаккха 22-гӀа, 42-гӀа. من المفطرات ما يكون في معنى الأكل والشرب. И марха дохочех хуьлу хьуна, и юучун, юучо, молчо марха дохадо элира-кх вай хӀинца. Ткъа хӀинца и юучун, молчун метта дӀахӀуттуш йолу хӀума юй, цо а дохадо хьуна марха боху. Уьш хӀун ю? كالأدوية, молханаш. والحبوب عن طريق الفم, масала, молха мелча, йиънарг яа ма яц. Юург молуш ерг санна ма ю иза, хьан кийра йоьдуш ма ду и молха. Марха духу-кх хьан тӀаккха. والحبوب عن طريق الفم, багахула ахь молуш долу молха. والإبر المغذية, глюкоз олу цунах, и юучун метта хӀоттош йолу капельница. Яа хӀуман метта хьо вузош хӀоттош йолу капельница. Цо, وكذلك, иштта, حقن الدم ونقله, инъекци крови яр цӀийнан. Цо, аса белхаша марха дохадо хьуна боху. وأما الإبر التي لا يستعاض بها عن الأكل والشرب. Оцу юучун метта хӀуттуш доцуш долу маха буй, иза цо, ولكنها للمعالجة. Оцу юучун метта хӀуттуш бацара иза, делахь а цхьанна хьайн дарбан лелош бара-кх хьан иза. فلا تضر الصيام, цо марха дохор дац хьуна. ТӀаккха وغسيل الكلى, и диализ яр, и почкаш цӀандеш, деш болу болх. Цо لا يفطر, марха доха ца до хьуна. والراجح, тоьлуш дерг, أن الحقنة الشرجية, и клизма йича, وقطرة العين والأذن, лерга тухуш долу молха, бӀаьрга чу тухуш долу молха, وقلع السن, цег дӀаяккхар, ومداواة الجراح, чевнан дарба леладар, كل ذلك لا يفطر, аса дерригено марха дохош дац хьуна. وبخاخ الربو لا يفطر. ХӀара рабви хӀун олура цунах? وبخاخ ربو, астма ю-кх, астма лазар долуш, цуьнан тухуш йолу иза юй, цо لا يفطر, марха дохош дац хьуна. وسحب الدم للتحليل لا يفسد الصوم. Хьайн до талламан, анализан, олу цунах, цӀий даккхаро марха дохош дац хьуна. ودواء الغرغرة لا يبطل الصوم. До легаш тухуш долчу молхано марха дохош дац хьуна, إن لم يبتلعه, и шен легаш тоьхнарг цуьнан кийра цо ца яхийтичхьана, цунах къурд бина, цуьнан кийра хӀума ца дахчхьана. ومن حشى سنه بحشوة طبية. Ткъа шен до церган пломба тохийтинарг. فوجد طعمها في حلقه, цуьнан чам легашкахь хаабелира-кх цуьнан. فلا يضر ذلك صيامه, цуьнан марха а доьхна дац хьуна. Нагахь цуьнан кийра хӀума ца яхчхьана. Оцу хьолашкахьа цуьнан марха доьхна дац хьуна, цуьнан кийра хӀума ца дахчхьана. ТӀаккха 43-гӀа. من أكل أو شرب عامدا في نهار رمضان دون عذر, бехказло йоцуш мархи баттахь дийнахь лааман цхьа хӀума кхаьллина я йиъначо, فقد أتى كبيرة عظيمة من الكبائر, даккхийчу къинойх чӀогӀа доккха къа ма ду цо латийнарг. وعليه التوبة, цунна тӀехь тоба дар ду хьуна, والقضاء, и де юха доькъуш, тӀе а кхобур ду цо. 44-гӀа. وإذا نسي, вицвелла, فأكل وشرب, цхьаъ кхаьллира-кх цо я мелира-кх цо, فليتم صومه, шен марха дӀакхобур ду-кх цо. وإنما أطعمه الله وسقاه, АллахӀа яийна цуьнан, цо малийна цуьнан. ХӀума дац, вицвелла кхаьллинехь, йиънехь. وإذا رأى من يأكل ناسيا, вицвелла цхьаъ юуш гира-кх цуьнан, فعليه أن يذكره, цунна дагадаийтар тӀехь ду цуьнан. Масала, хьайна юххехь верг гуш ву хьуна, вицвелла хи мала воллий. И хьайна гуш я Ӏадвуьтур вац-кх ахь. Цуьнан марха дуй хьайна хууш хилча, сацор ву-кх ахь, марха дац хьан аьлла. 45-гӀа. من احتاج إلى الإفطار, марха дохадаре хьашт хилира-кх, لإنقاذ معصوم, цхьа шен хьан вен бакъо йоцуш долу адам кӀелхьардаккха, من مهلكة, хӀаллакьхиларх, فإنه يفطر ويقضي, хӀума дац, шен марха доха а дина, юха и доькъур ду-кх цо. Цхьаъ хи чу воьдуш ву, хӀинца цу чу иккхина, и хьалаваккха цунна гӀо дан волавелла, хьайн бага хи гӀур ду хьо, марха духур дуй хаьа хьуна, сан марха духо йиш яц аьлла, Ӏийр вац хьо. И хьан махка веана мостагӀа и валахь, и кӀелхьарваккха гӀертар вац хьо, амма вуьшта хьан махкахь вехаш волу керста стаг и валахь а, бусулба валахь хӀетте а, и кӀелхьарваккха чу иккхина, гӀо дийр ду-кх ахь хьайн марха дохийна. 46-гӀа. من وجب عليه الصيام, марха кхабар шена ваджиб хилла тӀедоьжнарг, тӀедоьжначо, فجامع في نهار رمضان, мархи баттахь дийнахь цуьнгара хӀусамненца марзо эцар нисделира-кх цуьнан, عامدا, лааман, مختارا, шен харжамехь а волуш, فقد أفسد صومه, цо шен марха дохийна хьуна. وعليه, цунна тӀехь ду хьуна التوبة, тоба дар, وإتمام ذلك اليوم, оцу дийнахь кхидӀа марха дохош хӀума ца лелош, и де чекхдаккхар а, والقضاء, и де юха декхар а, والكفارة المغلظة, шога доккха долу гӀуда а. И хӀун гӀуда дара? ТӀетӀ-тӀетӀ ши бутт марханаш кхабар дара-кх. Цхьа а де юкъара ца долуьйтуш. Ши бутт, ах бутт кхаьбча хенахь цхьа де цуьнан бехказло йоцуш юкъара далахь, и ши бутт хӀинца юха боло безаш вара-кх иза, юха кхаба безаш вара-кх цуьнан и ши бутт. Цундела олуш ду цунах كفارة المغلظة, шога гӀуда. هذا والحكم واحد في الزنا. Изза хьукм ду хьуна и боьха хьарам агӀор, и гӀуллакх цунна хьарам агӀор цуьнгара доьжнехь а, واللواط, я и санна гӀуллакх, ЛутӀ-пайхамар къоман юкъахь лелла хилла долу хьал цуьнгара доьжнехь а, وإتيان البهيمة, я иза хьайбаца цуьнан хиллехь а. 47-гӀа. لو أراد جماع زوجته, хӀусамненца марзо эцар лиъна цуьнан, فأفطر بالأكل أولا, тӀаккха шен дуьххьара цхьаъ кхаьллина марха доха а дина, Шен марха дохийкх цо. فمعصيته أشد. Ткъа цо динарг хӀинца ма кхин доккха ду хьуна боху. ХӀунда аьлча, وقد هتك حرمة الشهر مرتين. Мархин беттан хьурмат шозза дохийна цо. بأكله وجماعه. Цкъа хӀума кхаьллина шен марха дохадарца, мархин беттан хьурмат дайина цо, шозлагӀа и марзо эцар шен цу дийнахь нисдалийтарца, юха шозлагӀа цу мархин беттан хьурмат дохийна цо. والكفارة المغلظة عليه أوكد. И шога гӀуда дарий, ши бутт марханаш кхаба дезар. И цуьнан тӀехь гуттар а чӀогӀа ду хьуна цуьнан и тӀехь. ТӀера дала йиш йоцуш тӀехь ду хьуна цуьнан и гӀуда боху. Доцца аьлча, Дела Ӏехо гӀертар дуй, и чекх ца долу хьуна, цуьнан гӀуллакх хир дац хьуна боху. Хьан марха а долуш, хьоьгара хӀусамненца и гӀуллакх нисделлехь, ши бутт марха кхаба дезаш, гӀуда дара хьуна тӀедужуш дерг, тӀаккха ахьа хьайн дагахь и гӀуда тӀе ца дожийта марха а доцуш, доьжна хуьлуьйтур ду ас аьлла, хьайн марха доха а дина, ахьа и дожийтахь, иза ду, цхьа хӀума хийцалуш дац. Иштта Дела ца Ӏехало цунах боху. 48-гӀа, والتقبيل, барт яккхар, والمباشرة, куьг Ӏоттар, والمعانقة, маркхетар, واللمس, я хьакхавалар, وتكرار النظر من الصائم، وتكرار النظر, юх-юха хьежар, من الصائم, и марха долчу, марха дерг, لزوجته, шен хӀусамнене, أو أمته, я шен лайне, إن كان يملك نفسه جائز. Нагахь шен дегӀан дола далуш и валахьа, хӀинца и вай дагардина долу белхаш уьш дерриге а мегар ду хьуна цуьнан боху. КхидӀа шен марха дохорчу хьоле ша вер вац аьлла, шех дог вовха и валахь. ولكن إن كان الشخص سريع الشهوة, нагахь стаг дегӀан лаам сиха болуш валахь, لا يملك نفسه, шен дегӀан дола ца далуш, فلا يجوز له ذلك, тӀаккха цуьнан цу тайпа долу белхашна юххе гӀерта мегар дац хьуна. И вай хӀинца дагардина долу белхашна, уьш шен марха а долуша, шегара далийта мегар дац хьуна, иза шегара даьлча, шен гӀуллакх кхидӀа гена дер дуй, цунна хууш хилча, шен хьал цунна девзаш хилча. 49-гӀа. وإذا جامع فطلع الفجر. Марзо оьцуш волуш Ӏуьйра ламаз хан хили, وجب عليه أن ينزع, сиха цу гӀуллакхах дӀахадар тӀехь ваджиб ду хьуна цунна. وصومه صحيح, хӀинца аццехь и дӀахаьддехь, цуьнан марха нийса хир ду хьуна. ولو أمنى بعد النزع, дӀахаьддачул тӀаьхьа цуьнан лийчар тӀедожар нисделлехь, марха нийса хир ду хьуна цуьнан. ولو استدام الجماع إلى بعد الفجر أفطر, нагахь Ӏуьйра хан хиллачул тӀаьхьа молла кхойкхуш, я хан хилли шена гушшехь, дӀа ца хедаш, и хьевеллехь, марха духур ду цуьнан. وعليه, тӀаккха цунна тӀехь дерг التوبة, тоба дар, والقضاء, и марха юха доькъуш кхабар, والكفارة المغلظة, и шога гӀуда тӀедужуш цуьнан. Иза тӀе-тӀе ши бутт марха кхабар. 50-гӀа. إذا أصبح وهو جنب, фарз лийчар тӀехь долуш Ӏуьйренга великх, فلا يضر صومه, цуьнан мархана цхьа а зе дийр дац хьуна. Хьан марха нийса ду хьуна, галдаьлла хӀума а дац хьуна. ويجوز تأخير غسل الجنابة, и фарз лийчар тӀера ца доккхуш, тӀаьхьататтарх а хӀума дац хьуна, والحيض والنفاس, шен цӀано йохарх, доьзалхо вина цӀано йохарх долу лийчар тӀаьхьататтарх хӀума дац хьуна, إلا ما بعد طلوع الفجر, Ӏуьйра хенахь, Ӏуьйра ламаз хан хилчахьана, Ӏуьйра ламазан хьалагӀаьттачахьана луьйчур ву аьлла тӀаьхьататтарх зудчо а, стага а хӀума дац хьуна, мегаш ду хьуна иза боху. وعليه المبادرة لأجل الصلاة. ТӀаккха шен лийчаре сихо йийр ю цо Ӏуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа, لأجل الصلاة, шен ламаз дархьама. Мархана-м цо дан зе дац, лийчар хьуна тӀехь дара аьлла. Хьайн ламазан сихо ярхьама, сиха луьйчур ву хьо, сиха лийча а лийчина, хьайн ламаз дийр ду-кх ахь боху. 51-гӀа. إذا نام الصائم فاحتلم. Вижина Ӏаш лийчар тӀедуьжий, فإنه لا يفسد صومه إجماعا. Ӏеламнехан массеран барт хилла ду хьуна, цуьнан марха духуш дац хьуна. 52-гӀа. من استمنى في نهار رمضان بشيء يمكن التحرز منه. Лийчар тӀедожар гӀуллакх нисделли хӀусамненца доцуш. И ларвала йиш йолуш долу хӀуманца, и ларвала йиш йолу бахьанаца. Муьлхарг дара иза? ХӀун бахьана долуш доьжнера и? كاللمس, хьакхавалар, وتكرار النظر, юха-юха хӀусамнене хьежар бахьана долуш. Цо хӀун дийр ду? وجب عليه أن يتوب إلى الله. АллахӀе тоба дар тӀехь ваджиб ду цуьнан, ша динчух. وأن يمسك بقية يومه. И шен де кхидӀа хӀума ца юуш я марха дохош долу хӀума ца лелош, и шен де кхидӀа чекх а доккхур ду цо. وأن يقضيه بعد ذلك, цул тӀаьхьа юха и шен дохийна долу марха доькъуш а кхобур ду цо. 53-гӀа. ومن زرعه القيء فليس عليه قضاء. Хьан лааман доцуш, Ӏеттавар нисделлехь, и марха доькъуш кхаба дезаш дац хьуна. ومن استقاء عمدا فليقض. Ткъа лааман хьо Ӏеттийнехь, тӀаккха ахь хьайн доькъуш кхабийла и марха. ومن تقيأ عمدا فعليه القضاء. Лааман Ӏеттийначунна тӀехьа и доькъуш кхабар ду, хӀара шозлагӀа юха элира цо. ولو غلبه القيء, ткъа и Ӏеттавар цуьнга сацаделла, нисделлехь цуьнан, فعاد بنفسه لا يفطر. И цуьнан шен лаамаца а доцуш, цуьнан нисделлехь, тӀаккха цуьнан ولو غلبه القيء, и Ӏеттавар хьалагӀоьртина цуьнан, فعاد بنفسه, юханехьа, и схьа а ца Ӏеттош, и Ӏеттавар ша юханехьа, юхадирзина-кх цуьнан, юха чудегӀа-кх цуьнан иза. لا يفطر, цуьнан марха доьхна дац хьуна. ХӀинца кийрара цуьнан хьала а яьлла юха чу яхана хилча, доьхний те бохуш долу хаттар дуй, цуьнан жоп ду хӀара. Хьала а яьлла, айхьа юха къурд бина чу яхийтина яц иза, хьала а гӀоьртина, бага хьакхаьчна аьлла хетачу хенахь юханехьа, дӀа чу яхар нисделла-кх хьан, марха доьхна дац. وأما العلك, сегӀаз Ӏийшар, فإن كان يتحلل منه أجزاء, цунах цхьацца дакъош схьадуьйлуш, кусокаш елахь схьаюьйлуш, أو له طعم مضاف, я цу тӀе цхьа хӀума тӀетоьхна чам балахь цуьнан бина, أو حلاوة, я цхьа марзо цуьнца елахь, حرم مضغه, и Ӏийшар хьарам ду хьуна. Цхьа хӀума тӀетоьхна чам бина ю иза, я цхьа марзо тоьхна ю иза, я цу тӀера цхьа кусокаш хьаюьйлу ахь Ӏуьйшучу хенахь, иштта хьал далахь, и Ӏовшар а хьарам ду хьуна. Ткъа и дерриге цуьнца дацахь, цунах тӀетоьхна марзо яц, я цунах хьаюьйлуш хӀума яц, я цунна тӀе хӀума тоьхна бина чам ма бац, деккъа сегӀаз, деккъа сегӀаз ду-кх Ӏуьйш. ТӀаккха ма марха духур дацара, делахь а лело хӀума дац иза, лело дезаш хӀума дац. وإن وصل إلى الحلق شيء من ذلك, цунах цхьа хӀума цуьнан легашка кхачахь, فإنه يفطر, цуьнан марха доьхна. أما النخامة والنخاعة, шиъ я цхьаъ ю-кх, шат ю-кх кхузахь юьйцург. Иза, فإن ابتلعها قبل وصولها إلى فيه, шен бага схьакхачале цо и кийра яхийтахь, فلا يفسد صومه, цуьнан марха доьхна дац хьуна. فإذا ابتلعها عند وصولها إلى فيه, ткъа шен бага схьакхаьчча, цо и юха кийра яхийтахь, فإنه يفطر, тӀаккха цуьнан марха доьхна хьуна, عند ذلك, тӀаккха. ويكره ذوق الطعام بلا حاجة, хьашто йоцуш яа хӀуманна чам баккха дика дац хьуна, карахӀат ду хьуна иза. ШаттагӀа дерг аьлча, хӀара дукха нисло кхунах хаттар. Шат аьлча, туй дац кхузахь дуьйцург, шат юй легашкара хьайолуш, и ю юьйцург. Иза хьан легашкахь йолуш, ахь къурд бина кийра йогӀуьйтий, хьан марха доьхна дац. Амма легашкара схьа а яьккхина, хьан бага схьакхаьччул тӀаьхьа хӀинца юха къурд бина кийра йогӀуьйтий ахь, хӀинца хьан марха доьхна дан. И бохура цо. Ткъа цул тӀаьхьа яа хӀуманна чам баккха, и мегаш дара зудчун. Зудчун аьлча, зуда елахь, стаг валахь, шен юург ечу хенахь, цунна чам беш, юхатоха деза, ца деза, я кхераг аьлла, бага Ӏоьттина. Кийра ца яхийтара цо иза, бага Ӏоьттина, чам боккхий, багара дӀаяккхара цо иза. Иштта чам баккха мегаш дара. Делахь хьашто йоцуш и хӀума леладар дуй, иза мегаш дац. Яа хӀума хьаяьлла, зудчо чам боккхуш йина ю иза, хӀинца хьан чу веана волу, хьо мерза ю хьажий со аьлла, чам баккха мегаш ма ду аьлла, ахь чам баккхар иза мегаш дац, карахӀат ду цу тайпа дерг леладар. И ечу хенахь цуьнан хьашто ю иза, цуьнга хьажа, юхатоха деза, ца деза, кхега шен хьажа, цундела цуьнан карахӀат дацара иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа 54-гӀа. والسواك, сивак хьакхар, سنة, суннат ду хьуна, للصائم, марха долчун, في جميع النهار, дийнахь муьлххачу хенахь. Цхьаболчу Ӏелимнаха делкъал тӀехь хьакхар карахӀат ду иза аьллера, иза нийса дацара, цу хьокъехь долу хьадис бух болуш дацара. Цундела боху цо, дийнахь муьлххачу хенахь хьакха мегаш ду хьуна марха долчунна сивак. 55-гӀа. وما يعرض للصائم من جرح, марха долчун нислуш долу чов яр, أو رعاف, я мерах цӀий дар, أو ذهاب للماء أو البنزين إلى حلقه, я легашка хи дахар, бензин дахар, بغير اختياره, цуьнан шен харж маца а доцуш, шен лаа маца а доцуш, لا يفسد الصوم, марха цуьнан духуш дац хьуна. وكذلك, иштта, لا يضره, цуьнан зе дийр дац хьуна, цуьнан мархана новкъарло йийр яц хьуна, نزول الدمع إلى حلقه, бӀаьрхиш легашка кхачаро. БӀаьрхиш кийрахула чу ихина хуьлийла иза, уьш ша легашка кхачаро хьо мархана зе дийр дац хьуна. أو أن يدهن رأسه أو شاربه, я шен мекх тӀе, я коьрта тӀе цо даьтта хьакхар, мас кечъеш шен даьтта хьакхар, цо а марха дохор дац хьуна. أو يغتضب بالحناء, я цхьа хьанна царний цо корта я маж басар ярх, цунах марха духур дац хьуна. فيجد طعمه في حلقه, цуьнан легашкахьа цуьнан чам, цуьнан хаалуш балахьа цу хьаннай. ولا يفطر, иштта, ولا يفطر, иштта марха духур дац хьуна, وضع الحناء, и хьанна, والكحل والدهن, даьтта хьакхаро, والكحل, и бӀаьрга хьокхуш йолу сурма олу цунах. Уьш хьакхаро, уьш леларо. Даьтта хуьлийла ахь хьокхуш дерг, и сурма хуьлийла иза, я хьанна хуьлийла, бӀаьрга хьокхуш ерг, коьрта хьокхуш ерг башхалла яц, цара дерригено марха доху ца до хьуна. وكذلك المراهم المرطبة والملينة للبشرة. Но дегӀан чкъор кӀаддо бохуш лелош долу и кӀадо, крем олу цунах, къаьсттина аьлча зударш бен лела а до иза. И лелош долу, зударш лелош долу и эцу кӀадонаха цо а марха дохор дац хьуна. ولا بأس بشم الطيب, хаза хьожа йогӀуш йолчу хӀуманна ахь хьожа яккхарха хӀумма дац хьуна. ورائحة البخور, и кӀур болуш хьожа йоккхуш ерг юй, лата а йой, кӀур болуш, кӀур боккхуш, хаза хьожа йоуьйтуш йолу латош ерг. Цуьнан хьожанаха, ولكن يحذر من وصول الدخان إلى الحلق, делахь цуьнан кӀур шен кийра кхачийтарх ларлур ву иза. Цуьнан кӀура шен чу уьйзур бац цо. ТӀаккха вуьшта латийна цӀе йолуш кӀур хӀетте а ларбийр бу-кх цо, кийра ца кхачийта, чу ца ийза. И бохург кӀур болчохь нисвеллехь бага мара дӀакъовлий цхьа вохе хьовза бохург дац иза. Шен лааман иза чу узур бац цо, цхьа тӀехволуш валахь, иштта цхьа нисделла долу хьолаш хӀума дац. Амма и хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума латийна аьлла, цунах шен хьожа йогӀуш ву ша бохуш, и кӀур чу уьйзур бац цо, я цхьана латийна цӀе йолчехь болу кӀур чу уьйзуш Ӏийр вац иза. Делахь и кӀур болчохь цхьана шен тӀехваьлла дӀавоьдучу хенахь дерг иш, и коьрта тергал а лоцур дац цо. Цул тӀаьхьа 56-гӀа. والأحوط للصائم, марха долчун ца кхоьрург ду хьуна, ألا يحتجم, и хьиджам ца яр. والخلاف شديد في المسألة, цу хьокъехь Ӏеламнехан къовсам чӀогӀа боккха бу. Цундела и Ӏадита ма е и хьиджам, вай лакхахь ма-дийццара. 57-гӀа. التدخين من المفطرات, сигаьрка озар марха дохош ду хьуна. وليس عذرا في ترك الصيام, марха дита бахьана а дац хьуна иза. Со сигаьрка ца оьшуш ца мега, цундела марха ца кхабало соьга баха. Хьуна бусалба дино магийна бахьана дац хьуна иза. 58-гӀа. والانغماس في ماء, хин бух таӀар. أو التلفف بثوب مبتل للتبرد, я цхьа тӀадийна бедарна хьайна тӀехьарчаяр, шелвалархьама, لا بأس به للصائم, марха долчо и дар хӀума а дац хьуна. Марха долуш хьайн вохвелла, хьагвелла, цхьа жима цо хьагаллах, йогӀонах паргӀато хир яцара теша аьлла, хи чу иккхи хьо, я цхьа тӀеда хӀума хьайна тӀехьарчий ахь, хӀума а дац хьуна галдаьлла баха. 59-гӀа. لو أكل أو شرب, цхьаъ мели я йии, أو جامع, я марзо эцар нисделли, ظانا بقاء الليل, буьйсанца дӀаялаза ю моьттуш, Ӏуьйра ламазан хан хилаза ю моьттуш, ثم تبين له, тӀаккха цунна билгалдели, أن الفجر قد طلع, Ӏуьйра ламазан хан хилла ма хилла вайна. Молла кхайкхина ма хилла, хаза а ма ца хези, иза аьлла цецвелира, فلا شيء عليه, цунна тӀехь хӀума а дац хьуна. Цуьнан марха галдаьлла дац хьуна, хӀума дан дезаш вац хьуна иза, Нийса ду хьуна цуьнан дерриге. СX. إذا أفطر, марха даьсти, يظن الشمس قد غربت, малх дӀабуьзна моьттуш, وهي لم تغرب, дӀабуьзна ца хилла-кх иза. فعليه القضاء, цо шен марха юха доькъуш кхобур ду, عند جمهور العلماء, дукха болчу Ӏелам нахана гергахь. Дукха болчу Ӏелам наха хӀокху шолгӀа хьолехь иштта боху. Марха лоцучу хенахь Ӏуьйранна, хӀинца а молла кхайкхаза ву бохуш, хьайн юуш Ӏаш вара хьо, юха дӀахьаьжча молла кхайкхина 10 минот ма хилла вайна-м аьлла. Молла кхойкхуш ма ца хези аьлла, цецвели хьо. Хьан марха доьхна дац, хӀума дац. Ткъа марха достучу хенахь, малх чу буьзна маьркӀаж хан хилла моьттуш, марха даьстехь, юха билгалдели хьуна хилла ца хилар. ХӀинца цхьа 5 минот ма йисна, 10 минот ма йисна аьлла. ХӀинца хьан марха доьхна боху дукхах болчу Ӏелам наха. Амма кхин болчу Ӏелам наха ца доьхна цуьнан марха боху. И ца доьхна марха бохучех ву Муджахид, Хьасан, тӀаккха Исхьакъ, имам Ахьмадера деана цхьа риваят а ду иштта. Имам Музани, имам Ибн Хузайма, иштта Ибн Таймията, шайх Ӏусаймина хаьржинарг а ду кхара. ХӀара волехь дерг а ду цу хьокъехь. МаьркӀаж хан хилла моьттуш, хьан марха даьстинехь, юха и ца хилли хьуна билгалдаьллехь, хьан марха доьхна дац, и юха доькъуш кхаба дезаш вац хьо. Ца хууш дина ма дара иза. ТӀаккха 61-гӀа. وإذا طلع الفجر, Ӏуьйре хили, Ӏуьйра ламаз хан хили, وفي فيه طعام أو شراب, цуьнан багахь цхьаъ юуш, цхьаъ Ӏуьйш воллуш волуш, я шен молуш хий долуш багахь. فقد اتفق الفقهاء, фикъхӀ Ӏеламнехан барт хилла хьуна, على أنه يلفظه, и шен багара цо дӀакхуссур ю аьлла, ويصح صومه, тӀаккха цуьнан марха нийса а хир ду-кх. И шен багахь ерг молла кхайкха вола ма веллехь, я ламаз хан хилли шен билгал ма даьллехь, и шен багахь ерг хи далахь, юург ялахь дӀайоккхур ю цо, тӀаккха марха нийса а ду-кх цуьнан, доьхна дац цуьнан. من أحكام الصيام للمرأة, зударий марха кхабар хьокъехь долу хьукманаш. التي بلغت فخجلت وكانت تفطر فعليها التوبة. 15 яьлла, амма марха кхобуш яцара-кх иза 15 яьллачул тӀаьхьа. 15 яьлла иза, 15 ша ялле хаийта, эхь хеташ Ӏийнехь, марха ца кхаьбна-кх цо. فعليها التوبة, цунна тӀехь Деле тоба дар ду-кх ша динчух, Деле шен гечдар дехар. وقضاء ما فات مع إطعام مسكين. وقضاء, иштта доькхур ду цо и шен дисина долу марха. ما فات, и шен диснарг, مع إطعام مسكين عن كل يوم, хӀора ден тӀера цхьа миска стаг вуза а вийр ву цо. كفارة للتأخير, и ша тӀаьхьа дитарна гӀуда токхуш. إذا أتى عليها, маца дийр ду цо иза, إذا أتى عليها رمضان الذي يليه ولم تقض. Цул тӀаьхьа кхин цхьа мархийн бутт тӀебагӀахь, цо важа даьккхина а доцуш. Масала, баханчу мархийн баттахь дисина марханаш дара, уьш декха а ца доькхуш, хӀара мархийн бутт тӀекхечи-кх. ХӀинца хӀара мархийн бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа хӀун дийр ду цо? ДогӀу хьалха дисина долу марханаш доькхуш тӀе а кхобур ду, хӀора ден тӀера цхьа миска стаг вузор ву, боху кхо. Делахь волехь дерг, уьш доькхуш кхаьбчахьана яьлла иза, миска стаг вузо оьшуш дацара. Ткъа къам хилла цуьнан иштта тӀаьхьататтарна, иштта и дахдалийтарна. Уьш шен тӀе ца кхобуша, хӀара шолгӀа мархийн бутт цо тӀебаийтарна. И тӀебалале, сиха кхаьбна шена тӀера даха дезаш дара цо. ХӀара тӀебаллалц къа хуьлуш дацара цуьнан, кхаба хан яра цуьнан, шен паргӀат кхаба йиш яра цуьнан. Амма ца кхобуш хӀара мархийн бутт тӀебеа-кх цуьнан, бахана мархийн баттахь дисина марханаш тӀе ца кхобуш, хӀинца богӀуш болу мархийн бутт тӀекхечи-кх, къа хили-кх цуьнан, уьш тӀе ца кхабарна, шен хенахь уьш доькхуш ца кхабарна. Цундела баханчу мархийн баттахь дисина долу марханаш, хӀара яхана йолу хан ерриге а, и мархийн бутт дӀабаьллачхьана дуьйна тахана хӀокху дийне кхаччалц хӀара ерриге хан хьайн паргӀат цхьацца баттахь цхьаъ кхобуша тӀекхаба йиш йолуш дара хьан. Делахь хӀинца йиснарг мел хан ю? Иттех де. Хьан диснарг иттех марха дуй, хӀинца хьуна важиб ду. уьш сиха кхаьбна чекхдахар. ХӀинца хьо дедда юкъа хьакхаба йиш яц. Дедда юкъа кхаьбча хьо кхуьур волуш ваций, хӀора дийнахь кхаьбна сиха чекхдаха дезаш ду-кх ахь уьш. И важа мархий бутт тӀекхачийта йиш яцара, хьайн баханчу мархий баттах дисина долу марханаш тӀе а ца кхобуш. Амма ахь тӀекхачийтинехь важа мархий бутт а, къам динахь, юха цул тӀаьхьа, юха деккхачхьана, иштта доькъуш кхаьбчхьана девлла, миска стаг вузо ца везара. ТӀаккха цул тӀаьхьа, إذا أتى عليه, индийшир вай. ومثلها, и санна ю хьуна في الحكم, хьукмангахь, التي كانت تصوم أيام عادتها خجلا ولم تقض. Шен и цӀанонах йоьхна долу денош дарий, шен цӀанонах йоьхна юй ша хаийта эхь хеташ, шен марханаш кхаьбна-кх цо. Вуьшта аьлча, цуьнан марха кхаба йиш яцара, цо кхаьбча хуьлуш дацара цу деношкахь. Амма ша и цӀанонах йоьхна юй хаийта эхь хеташ, цу деношкахь марха кхобу ша бохуш. Шен меца лелла-кх и марха кхобу ша бохуш шен дагахь. И денош а цо юха тӀекхаба дезаш ду хьуна. Цу деношкахь и меца Ӏийнера аьлла церан цунах марха ца хилла хьуна, уьш мелхо цо юха доькъуш кхаба дезаш ду хьуна цо боху. 63-гӀа. ولا تصوم الزوجة, зудчо, хӀусамнанас марха кхаба йиш яц хьуна, غير رمضان, мархий бутт боцург, кхидолу марха дуй, и кхаба йиш яц хьуна, وزوجها حاضر, цуьнан хӀусамда цӀахь волуша, إلا بإذنه, цуьнгара пурба даьккхина бен. فإذا سافر, нагахь хӀусамда цхьанхьа цӀера ваьллехь, فلا حرج, тӀаккха-м цуьнгара пурба ца доккхуш кхаба мегар ду цуьнан. Нагахь хӀусамда цӀахь волуш, цуьнгара пурба а ца доккхуш, зудчо марха лаьцнехь, и марха цуьнга дохадайта йиш ю хӀусамден. Цо дохаде аьлча, и дохадар цунна тӀехь а ду, дохо дезаш ю иза. ТӀаккха 64-гӀа, الحائض, цӀанонах йохар, йоьхнарг. إذا رأت القصة البيضاء التي تعرف بها المرأة أنها قد طهرت. Ша цӀанъеллий хууш йолу билгало цуьнан гучуяьллехь, تنوي الصيام, шен марха кхаба ният йир ду цо, من الليل, оцу буьйсанна, وتصوم, шен марха а кхобур ду цо кхидӀа. وإن لم يكن لها طهر تعرفه احتشت بقطن ونحوه. Нагахь цуьнан хаалуш и цӀано, ша цӀанъелла хилар билгал долуш хьагуш хӀума а дацахь, вуьшта агӀор таллам бийр бу-кх цо ша хьаьжжина цхьана агӀор. فإن خرج نظيفا صامت. Цхьа хӀуманца хьаьжна, иза тӀаккха цӀена нислохь, шен цӀанъелла ша аьлла, шен марха кхобур ду цо, цӀанъялаза елахь, тӀаккха кхобур дацара. والحائض أو النفساء, и цӀанонах йоьхна я доьзалхо вина цӀанонах йоьхна йолу зуда, إذا انقطع دمها ليلا, буьйсанна цӀанъялар нисделира-кх цуьнан. فنوت الصيام, тӀаккха кхана шен марха кхаба ният ди цо, ثم طلع الفجر قبل اغتسالها, тӀаккха лийчале хьалха Ӏуьйра ламаза хан хили-кх. فمذهب العلماء كافة صحة صومها. Берриге а Ӏелам-нахана гергахьа цуьнан ламаз, берриге аьлча дукхах болчу Ӏелам-нахана гергахьа цуьнан марха нийса хилла хьуна. Лакхахь вай ма-дийццара, лийчар тӀера даккхаза йолуш я стагана Ӏуьйра ламаза хан хиллехь, шайн лийччхьана бевлла мархана зе дийр дацара цо. 65-гӀа. المرأة التي تعرف أن عادتها تأتيها غدا. Зудчунна хаьа-кх шен Ӏадат царний, кхана шен цӀано йоха езаш юй. تستمر على نيتها وصيامها, шен ният дина шен марха кхобур ду цо, шен марха лоцур ду цо. ولا تفطر, марха доха а дийр дац цо, حتى ترى الدم, и шен цӀано йоьхна шена галлалц. Кхана билггал шен цӀано йоха езаш юй хаахь а, хӀан, кхана сан цӀано иштта йоха езаш ю аьлла, марха а ца лоцуш Ӏийр яц иза. Шен марха лоцур ду цо, цӀано йоьхий-кх, оццехь дохур ду-кх цо, и маьркӀажа хан хилла цхьа 5 минот хьалха хиллехь а. Цул тӀаьхьа 66-гӀа. الأفضل للحائض, И цӀанонах йоьхна йолу зудчун дезох дерг ду хьуна, أن تبقى على طبيعتها, ша ма-ярра ӀадӀар. وترضى بما كتب الله عليها, АллахӀа шена яздинарг дуй иза, цунна и реза хилар. ولا تتعاطى ما تمنع به الدم, и цӀанонах ца йоха цхьацца лелош молланаш, хӀуманаш, уьш ца лелош, ӀадӀар, АллахӀа шена деллачун реза хила и ӀадӀар, иза цунна дезох ду хьуна боху. Цхьаболчарна ма-моттара, и шен ца хилийта цхьацца бахьана лелийна, молла хӀума лелийна, мархи бутт иштта баккха лаьара шена аьлла, иза ца лелош, Дала шена деллачун реза хила и ӀадӀар, иза цунна дезох ду хьуна боху. ХӀунда аьлча и цунна Дала елла бехказло яра цкъа делахь. ШолгӀа делахь, и бахьана долуш цунна доьхна долу, юкъара девлла долу марханаш юха цо тӀекхаьбчхьана, хӀинца кху мархи баттахь кхаьбча санна, йоле дӀанислуш ду цуьнан уьш. Мархи батта арахьа кхаьбна дара цо уьш, доькхуш кхаьбна дара аьлла, церах кӀезиг ял хуьлуш яц цуьнан. Кху мархи баттахь цо кхаьбча санна хуьлуш ю цуьнан церах ял. ХӀунда аьлча иза Дала цу зудчунна кхоьллина гӀуллакх дара иза, Дала елла бехказло яра иза, Дала хӀоттийна болх бара и берриге, аццахь марха кхаба ца магар, юха и тӀекхаба дезар дерриге. Цундела цуьнан йолах цхьа хӀума оьшуш дац. ТӀаккха хьан йолах хӀума оьшуш а ца хилча, уьш юха хьан тӀекхаьбчхьана довлуш а хилча, уьш юха ахь тӀекхаьбча, хӀинца мархи баттахь кхаьбча санна хьан уьш дӀанислуш хилча, и цӀанонах ца йоха гӀерташ, молла хӀума лелош, и хӀумаш леладар, уьш оьшуш дац, мелхо а дезох дерг, Дала хьайна деллачун реза а хилла, цӀано йоьхний, Ӏа тӀаккха хьо марха, ламаз ца до ахь, кхидерг Къуръан дешар, Дела хьехавар, кхин йолу дерриге Ӏамалш ян йиш ма яра тӀаккха. 67-гӀа. إذا أسقطت الحامل جنينا, доьзалхочух йолчун доьзалхо дӀавели, بدأ بالتخلق, адамийн суьрте кхолла волу волавелла вара-кх и доьзалхо. فإنها نفساء لا تصوم, тӀаккха цуьнан цӀанонах йоьхна лорур ю хьуна иза. Марха кхобур дац хьуна цо. Цуьнан дӀаваьлла волу доьзалхо адаман суьрте кхолла волавелла варий, тӀаккха цул тӀаьхьа цуьнан йоьхна йолу цӀано, и цӀанонах йоьхна лорур ду хьуна цуьнан цул тӀаьхьа долу гӀуллакх, марха кхаба йиш йоцуш. وإلا, нагахь адамийн суьрте кхолла волавелла и ца хиллехь, дӀаваьлла волу доьзалхо, فهي مستحاضة, и цуьнан лазарна долу цӀий ду хьуна, عليها الصيام, цо шен марха кхобур ду, إن استطاعت, шега кхабалуш далахь кхобур ду-кх цо. والنفساء, ткъа и доьзалхо вина цӀанонах боьхна болу зударий, إذا طهرت قبل الأربعين, 40 де далале цӀанбелли-кх уьш, صامت, шен марха кхобур ду цо, واغتسلت للصلاة, ламазан луьйчур а ю-кх иза. وإن تجاوزت الأربعين, 40 де даьлча а цӀанъелла яций иза, тӀаккха хӀун дийр ду? نوت الصيام, шен марха кхаба ният а дина, واغتسلت, шен луьйчур а ю-кх иза. Шен марха кхобур ду цо, шен лийчалла йитина, шен ламаз а долур ду цо, 40 дийнал и сов даьллехь. وتعتبر ما زاد على الأربعين استحاضة. 40 дийнал цуьнан сов даьлларг, иза и лазарна лоруш долу истихьада олу цунах, и ду цунах, цуьнан хилларг. И тергал дийр дац, тергал бохург ду, марха, ламаз шен дан йиш ю-кх цуьнан. 68-гӀа. دم الاستحاضة, и лазарна догӀуш долу цӀий, لا يؤثر في صحة الصيام, хьан мархана цо цхьа новкъарло ца йо хьуна. Хьан марха, ламаз, хьайн ламаз, марха дийр ду ахь. 69-гӀа. الراجح, волехь дерг, قياس الحامل والمرضع, доьзалхочух ерг а, доьзалхо вакхош ерг а таръяр ду хьуна, على المريض, цомгушчух таръяр. Иза ду хьуна волехь дерг, нийсох дерг. فيجوز لهما الإفطار, тӀаккха цу шинне шаьш шина марха дохо, марха ца кхаба йиш йолуш, وليس عليهما إلا القضاء, марха декха бен цаьршинна дезар а доцуш. سواء خافتا على نفسيهما, башхалла яц хьуна, шаьшшинна зе хиларна кхоьруш цаьршимма и дохийна хиллехь а, أو ولديهما, я шаьш шина доьзалхочун зе хиларна кхоьруш дохийна цаьршимма и хиллехь а башхалла яц хьуна боху. Вай хьадиси дарсехь дийцира кхунах дех. Ибн Ӏаббасо аьллера, доьзалхочух я доьзалхо вакъош йолу зудчун хьокъехь дӀадаьккхина дац и аята, цундела хӀокхаьршимма шаьшшинна марханаш доькъуш кхаба дезар дац, мелхо а хӀора мархана тӀера миска стаг вузийчхьана даьлла аьлла. Ткъа иза нийса дац, нийсох дерг цу хьокъехь волехь дерг вай билгалдаьккхира, и хӀун дара, и доьзалхочух, доьзалхо вакъош йолу зуда, цомгушчух тара вар, иза ду хьуна волехь дерг боху кхо, вай ма-дийццара цигахь дарсехь. Цомгушчух тара вар, тара яра и шиъ. ТӀаккха хӀун хуьлу нислуш дерг, цомгушчо хӀун дора, шен цомгуш волуш ца кхабалучу хенахь ца кхабар, юха ша метта ма-веанехь, шен марханаш тӀекхабар-кх. Кхин цхьа а тӀера гӀуда миска стаг вузо а ца гӀертара. Иза ду хьуна цу шинна а боху. 70-гӀа. المرأة التي وجب عليها الصوم. И марха шен кхабар ваджиб хила тӀедоьжна йолу зуда, إذا جامعها زوجها في نهار رمضان برضاها. Цуьнан хӀусамдас цуьнца марзо эцар, и реза а йолуш, мархи баттахь, дийнахь нисделли, и реза а йолуш, فحكمها حكمه. Цуьнан хьукма цу стеган долу хьукм ду хьуна. И бохург дара, цу стагана санна къа хилла хьуна цуьнан, цу стагана санна ши бутт марханаш кхабар гӀуда тӀе а доьжна хьуна цуьнан. وأما إن كانت مكرهة, ткъа и дуьхьал юьйлушехь, и реза а йоцуш, нисделлехь и гӀуллакх, فعليها الاجتهاد في دفعه, шен ницкъ ма-кхоччу юхакхета хьожур ю иза, ولا كفارة عليها, цуьнан тӀехь и гӀуда дац хьуна тӀаккха. И марха-м тӀекхобур ду цо шен юкъара даьлла, доха ма доьхний, амма гӀуда дужур дац цуьнан тӀе и ши бутт марха кхабар. Стагана дужур ду, зудчунна дужур дац. وفي الختام, тӀаккха чеккхе, هذا ما تيسر ذكره, хӀара вайга хьахаделларг дара-кх, من مسائل الصيام, ас мархан хаттарш хьокъехь. أسأل الله تعالى, лекха волчу АллахӀе доьху ас, أن يعيننا على ذكره, ша хьахаварна тӀехь цо вайна гӀо дар, وشكره, шена баркалла алар тӀехь, وحسن عبادته, шена хаза Ӏибадат дар тӀехь, وأن يختم لنا شهر رمضان بالغفران, мархи бутт вайна чеккхе цо яр, вайна гечдарца, والعتق من النيران, жоьжахатех вай хьалхадитарца. اللهم آمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. ХӀара буьйса кхозлагӀа декъе яхана хан ю-кх. Буьйса кхозлагӀа декъе яхана хан ю, ткъа шайхо дина долу доӀа АллахӀа вайна массарна кхачадойла-кх хӀара. Кхин цкъа а доьшу вай буьйса кхозлагӀа декъе яхана хиларна хӀара доӀа. هذا ما تيسر ذكره من مسائل الصيام. ХӀара вайга хьахаделла долу хаттарш дара мархан хьокъехь долу. أسأل الله تعالى, лекха волчу АллахӀе доьху ас, أن يعيننا على ذكره, ша хьахавар тӀехь цо вайна гӀо дар, وشكره, шена баркалла алар тӀехь, وحسن عبادته, шена хаза Ӏибадат дар тӀехь, وأن يختم لنا, цо вайна чеккхе яр, شهر رمضان, и мархи бутт чеккхе цо вайна яр, بالغفران, вай къиношна гечдарца, والعتق من النيران, цу жоьжахатех вай хьалхадитарца. Кху тӀехь вай жайна чекхдели, АллахӀан бу хастам шен ниӀматашца дика дерш кхочушдеш волчу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.